Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз удмурт кылын книга но газет-журналъёсты поттонэз азинтон ужпумъёс сярысь вераськизы. Кайта нимысьтыз программа дасяны ужпум пуктэмын. Выль техника полициын ужасьёслы. «Сельский участковый» программа улсын туэ Удмуртиысь ёросъёсы 16 выль машина висъязы. Ува ёросысь полициын ужасьёслы но выль техника сётӥзы. Тужгес мус потон но быгатӥсь нылашез, озьы ик кужмо пияшез быръизы туннэ Ижкарын. Покчиос пӧлын «Пичи чеберайёс» но «Батыръёс» ӵошатскон ортчиз. Маин паймытӥзы пичильтыкъёс? Туннэ Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз удмурт кылын книга но газет-журналъёсты поттонэз азинтон ужпумъёс сярысь вераськизы. Вуоно арын та ласянь нимысьтыз программа дасяны ужпум пуктэмын. Пыр-почгес Светлана Пикулева. Берло 10 ар ӵоже удмурт кылын вераськисьёслэн лыдзы шаерамы 30 процентлы кулэсмиз. Солэн одӥгез мугез — ӵапак книгаослэн тырмымтэзы, шуо ӧнерчиос. Ватонэз ӧвӧл, удмурт кылын дышетскон но, лыдӟон но книгаос туж ӧжытэн поттӥсько. 10-тӥ арын милям одӥг книга но поттэмын ӧй вал, одӥг удмурт пиналлы но одӥг книга но удмурт анай кылын дораз ӧз вуы. Ар ортчыса, 2011-тӥ арын букварь гинэ поттэмын вал, выльдыса поттэмын вал. Вот тӥни сыӵе, шуод-а, мар-а, уллань-выллань костаськонъёс, чик коньдонтэк улон дыръёс вал милям книга поттон удысамы. Элькунлэн вуоно арлы бюджетаз книга поттонлы 5 миллион манет висъяны ӵектэмын. Та уксёен йырвизез сынан удмурт пособиосты кылдытыны чаклало. Туннэ анай-атайёслэн солы кулэяськонзы бадӟым. Выль книга пичиослы, самой покчиослы, кудӥз, ми шуиськом, логика, мукет, кызьы, валанъёс, быгатонъёс пичильтыкъёслэсь развивать каре, сыӵе литература воксё ӧвӧл удмурт кылын. 5 миллион манет кылдэм вань шуг-секытъёсты палэнтыны, валамон, уз юртты. Бускель Татарстанын, кылсярысь, анай кылзыя книгаосты поттонлы арлы быдэ асьмеос сярысь 10 поллы уногес коньдон висъяло. Югдурез воштыны мылкыд вань Удмуртиын но. Ми туннэ вазиськиськом правительство борды и депутатъёс доры, ку кутомы бюджетэз 2015-тӥ арлы, чтобы отын ещё большегес висъяны уксё поттыны та литератураез, шуомы. Со ик школьникъёслы, со ик дошкольный учреждениослы. И озьы ик, наверно, кулэ туннэ кутыны асьме элькунын программа, кытын мед луоз чакламын не только поттыны книгаез, но и сое вузаны, шуомы. Та ӵектонэз матысь дыре Элькун кивалтэтлэн но Кун Кенешлэн президиумъёссылэн огазеям кенешоназы эскерозы. Отын вераськон мыноз элькунлэн вуоно арлы бюджетэзлэн ӵектосаз пыртоно воштонъёс сярысь. Светлана Пикулева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв туннэ Уфаын ужаз. Со Россиысь кышкыттэмлыкъя советлэн секретарез Николай Патрушев кивалтэм улсын радъяськись кенешонэ пыриськиз. Отын вераськон мынӥз нюлэсэз уже кутонэз пайдалыкогес радъян, нюлэс дасян огетын кат тӥян учыръёсты палэнтон но мукет ужпумъёс сярысь. Нош нюлэс котыр ласянь утемез но утялтэмез кулэ каре. Кылсярысь, 2010-тӥ арын кӧс улэмен шаерысьтымы уно тэльёс куасьмыны шедизы. Со бӧрсьы аръёсы но нюлэс изъянмиз на. Сое утялтон вылысь элькун кивалтэтлэн постановлениез кутэмын вал. Ужкагазъя куасьмем кызъёсты нимаз адямиослы дунтэк кораны лэземын. Дунтэк пу басьтыны луэ гур эстыны. Юрт котырез выльдон-тупатъян ужъёслы ке дун тыроно. Но таӵе амалэн гинэ куасьмем тэль нюлэсъёсты утялтыны уг луы ни, шуо ӧнерчиос. Угось пулы кулэяськон быриз, калык кӧня кулэ, сомында басьтӥз ни. Нош куасьмем кызъёс тылпу потон ласянь кышкытлык вайо, соосты одно ик утялтоно. Солэн уже товарная структура уже не та, тросэз уже отказываются, и соин ик в дальнейшем вот кораны некинлы луоз ини, соин ик, наверно, кулэ луоз дополнительно уксё курыны опять федерациысь, асьме республикаысь, потому что со уже кулэ луоз кораны но сутыны древесина, потому что некинлы но кулэ уз луы ни. Вуоно арын Удмуртия паськыт пусъёз куинь бадӟым юбилейёсты. Пётр Чайковский вордскем дырысен 175, Бадӟым Вормонлы 70 но Удмуртилэн кунлык басьтэмезлы 95 ар тырмонэз. Со улсын ортчытоно ужрадъёсын ужан радлыкез кылдытон азьланьтӥське. Пётр Ильич Чайковскийлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёслы кутскон сётэмын луоз 30-тӥ южтолэзе. Нош валтӥсьёсыз ортчозы вордӥськем нуналаз, 7-тӥ куартолэзе. Сӥё-дано ужрадъёс мынозы Воткаын но Ижкарын. Крезьгуро фестивале пыриськыны соглаш луэмзы сярысь веразы ни быдэс дуннелы тодмо пианист Денис Мацуев но Пятницкийлэн хорез. Та дыре вераськонъёс мыно Любовь Казарновскаялэн. Праздниклы дасяськон чаклам радлыкъя быдэсъяське. Вань юан строительной объектъёсъя, коньдон вуэмын ӧвӧл на, но тани 17 число бере Александр Васильевич Соловьёв милям федеральной министренымы Мединскиен пумиське. И малпасько, со юанъя кыӵе ке но валэктонъёс шедьтыны ми быгатомы. Милемыз куро кайта арлэн январь толэзьлэн пумозяз экспертное заключение лэсьтыны, кудзэ ке Казань лэсьтэ проектъёсъя, со Национальная библиотека, театр оперы, балета, тюзъя. Ми малпаськом, что вуомы со дырлы лэсьтыса. Выль техника полициын ужасьёслы. «Сельский участковый» Россиысь программа быдэсъяськем улсын туэ Удмуртиысь ёросъёсы 16 выль машина висъязы. Ар йылпумъяськытозь эшшо 40-эз вуыны кулэ. Ува ёросысь полициын ужасьёслы но выль техника сётӥзы. Отысь участковойёслэн уженызы тодматскиз Вероника Ваулина. Что заявление поступить вал, что татын пиез хулиганить шуыса, вот, лыктӥськом. Эскероды, да? Эскером. Ува ёросысь участковой Николай Лошкарёв каргуртысь одӥгаз юртэ дыртэ. Отын кылем уе юэм воргорон ассэ урод возем. Сергей! Иди сюда. Что за проблемы были вчера? Участковойёслэн сыӵе ужзы нуналлы быдэ пыд йылын, кышкыт учыръёсъя эскеронъёс. Но шумпотымонэз вань ик, туэ татысь участковойёслы выль машина кузьмазы. Николай Лошкарёвлы 14 гурт юнматэмын. Выль машинаен котькудаз дырыз дыръя вуттэ. Весь потяны мар кулэ вал, али тӥни бере кызьы выль машина, выль машина ук. Потяны ӧжытгес, кутскиськом трос гуртъёсын, и адями но, марым, тросгес эскериськом адямиез. Та УАЗ «Патриот» машинаез тулыс вуттӥзы, соин кык кузя ужало, кык участковойёс. Но куд-ог дыръя пыдын но ветлоно луэ. Второй водитель тани кытчы кошкемын ке, сообщение луэ, пыдын мынтэк уг луы всё равно. Кин тодэ, мар луэ соослэн кузпалазы. Полевые дороги и некоторые деревни, они очень малочисленны, и в зимний период времени, либо когда тает снег и начинается грязь, туда очень сложно проехать на легковой машине, даже на Ниве иногда бывает очень сложно проехать, а на этой машине, в принципе, нет никаких трудностей. То есть в любое место можно подъехать. Туэ Ува ёросэ эшшо выль техника висъязы на. Оглом Удмуртиын полициын 70 процентлы машинаос выльдытэмын. «Сельский участковый» Россиысь программая куинь ар ӵоже 78 техника висъяны кулэ. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын каръёстӥ транспортэн ветлон ӝоглыкез часкын 50 иськемозь кулэстыны луонлыкез эскеро. Сыӵе ӵектонлы дурбасьто ГИБДД-ын. Тодады вайтомы, ӝоглыкез кулэстон пумысен кичӧлтонэн потӥзы Россиысь мерлыко палаталэн ёзчиосыз. Ӧнерчиос верамъя, Европаысь кунъёсын каръёстӥ но гуртъёстӥ часкын 50 иськемлэсь бадӟым ӝоглыкен ветлыны ӧвӧл лэземын. Ӝоглыкез будэтыса, шудтэм учыръёслэн бервылзы секытгес луэ. Со сяна, сюрес вылын пазьгиськыны кышкытлык но будэ. Транспортлэсь ӝоглыксэ 10 иськемлы будэтыса, пыдын ветлӥсьёс понна сӧсырмыны кышкытлык 25 процентлы будэ. Туннэ автомобильёс часкын 80 иськемозь ворттыло. Соин валче шуккиськон дыръя пыдын мынӥсьлы улэ кыльыны луонлыкъёс ӧвӧл. «Автомобилисты Удмуртии» огазеяськон выльдэм тупатонэз кулэ карись сюресъёс понна нош ик куара сётон радъяз. Быръёнъёс чакламын огазеяськонлэн сайтаз. Та выллем ужрад кылем толэзе но ортчиз. Соку дэмланъёсты сюрес возёсъя но транспортъя министерство лыдэ басьтӥз. Та вакытэ куара сётонын тупатоно сюресъёс пӧлын валтӥсь инты басьтэ Октябрьлы 10 ар ульчалэн люкетэз. Со Вормонлы 40 ар ульчаысен 9-тӥ январь урам кутсконозь кыстӥське. Удмуртиын ужлы кулэяськисьёслэн лыдзы ар ӵоже 2 процентлы кулэсмиз. Туннэ уже интыянъя центръёсын учётын сылэ 6700 котыр адями. Мимлэн та вакытэныз ӵошатыса, со ог 17 процентлы ӧжытгес. Калыкез уже интыянъя служба пыр 22 сюрс адями аслыз уж шедьтӥз. Со вакытэ ик туннэ 23 сюрслэсь трос вакансиос вань. Со сяна, пиналэнызы декретын пукись анайёслэн выль ӧнерлы дышетскыны луонлыксы вань. Нош сӧсыр муртъёслы нимысьтыз ужан интыос кылдытӥсько. Бюджетысь висъям уксёен коляскаен ветлӥсь сӧсыръёслэсь уж дорозы мынон-бертон сюрессэс капчиятон кутскемын. Озьы тросгес инвалидъёслэн уже интыяськыны луонлыкъёссы усьтӥськозы. Тужгес муспотон но быгатӥсь нылашез, озьы ик кужмо пияшез быръизы туннэ Ижкарын. Покчиос пӧлын «Пичи чеберайёс но батыръёс» ӵошатскон ортчиз. Туэ со укмысэтӥзэ радъяське ни. Маин паймытӥзы пичильтыкъёс, тододы адӟытонмес учкыса. Ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетаз ик астэ рос-прос возьматоно. 117-тӥ нылпи садысь пиналъёс фестивале быдэс группаенызы дасяськизы. Карина Санниковалы но Антон Григорьевлы туала удмурт эктон дасязы. Садиказы удмуртлыкез гажан мылкыд пичи дырысен ик пыӵато. Воспитательёс верало, пиналъёс шумпотыса удмурт кылэз дышето. Арысь аре соин тунсыкъяськисьёслэн лыдзы будэ. Юртто таӵе ӵошатсконъёс. Удмурт кылэз вунэтыны кулэ ӧвӧл ук. Коть кытын но пичияк гинэ мед сое удмурт кылэз кылзозы. Сэре традициосыз удмуртъёсыз нош учко соос, асьсэос эктыны но, кырӟаны но дышо. Со туж кулэ. Пересь атайёссы нош соослы юртто со кырӟанъёссы но, кылбуръёссы но дышетыны. Нош Кристина Моисеева туннэ учкись. Кылем арын со ачиз но чеберае пыриськиз. Ӵошатсконэз быдэс ар возьмай, шуэ нылаш. Татын тужгес но кельшо кырӟанъёс но эктонъёс, со сяна ческыт кузьымъёс но луо. Кылем арын мон ветлӥ Чеберинае. Туэ татчы эктыны но кырӟаны но лыктӥ. Пиналъёс быгатонлыкъёссэс пӧртэм ласянь возьматӥзы: кырӟазы, эктӥзы, со сяна киужъёс лэсьтӥзы, удмурт калык сиёнъёсын куноятӥзы. Ӧз вунэтэ удмурт сям-йылолъёс сярысь но. Фестиваль огшоры чеберлыкъя ӵошатсконлэсь висъяське. Татын пиналлэсь удмурт кылын вераськыны быгатэмзэ дунъяло, вашкалаосмылэсь йылолъёссэс азинтэмзэс лыдэ басьто. Фестивальын конкурсъёсмы но озьы юри чакласа лэсьтэмын, кыӵе удмурт нылкышно быгатӥсь со, кыӵе со чебер кырӟась. Тани пиналъёслы, тани нылъёсмылэн одӥгез конкурсмы со, «Нуны веттан гурез» кырӟан. Нош батыръёс соос валамон ини адӟем кароно кулэ Идна батырлэсь, Сьӧлта батырлэсь. И сыӵе, озьы ик сыӵе вожвылъяськонъёсмы но кужымзэс но, шӧртчи луэмзэс но возьмато. Туннэ ӵошатсконлэн нырысетӥ люкетэз ортчиз. Толэзь ӵоже пичи усточиосты элькунысьтымы 20 ёросъёсын но куинь каръёсын: Можгаын, Глазовын но Воткакарын быръёзы. Котькудӥз пыриськись нылпи нимысьтыз ним басьтоз. Нош тужгес устоосыз кырӟанъёс но эктонъёс Эшъяськон юртлэн сцена вылаз возьматэмын луозы. Юргис Алексеев, Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵукна. Ӟеч луэ.